A continuación, Salud Dental. Clasificación B, bajo supervisión de un adulto. Las opiniones vertidas en este espacio por la producción y dirección del programa son de exclusiva responsabilidad de sus autores y de quienes intervienen en ellos. Telesucesos Canal 29 presenta Salud Dental. Bienvenidos. Hola, bienvenidos a un programa más de Salud Dental. Soy el Dr. López, cirujano maxilofacial, y hoy nuevamente retomamos con Salud Dental y nuestros programas de especialidades médico-odontológicas. Muy contento de estar nuevamente aquí con ustedes. El tema de hoy que vamos a hablar es acerca de la neurotoxina botulínica utilizada en los tratamientos odontológicos actuales. En programas anteriores hablamos acerca de qué podíamos hacer con esta neurotoxina y qué usos le podíamos dar. Hablábamos de hipertrofia mesenterina, del tratamiento del bruxismo, es decir, del rechinamiento de los dientes, y cómo utilizar formas menos invasivas, no quirúrgicas, para poder tratar estos problemas que afectan a la vida cotidiana de nuestros pacientes. Vamos a ver a continuación en imágenes este pequeño resumen, esta pequeña historia acerca de toxina botulínica y sus usos terapéuticos en diferentes tratamientos, principalmente el bruxismo. Vamos a ver a continuación. Es muy importante, querido, tomar esta frase que dice: los venenos pueden ser empleados como medio para la destrucción de la vida o como un agente para el tratamiento de la enfermedad. Claude Bernard, 1985. Prácticamente nace esto de la toxina botulínica acerca de es una toxina del Clostridium botulínico que se usó incluso en la antigüedad para hacer arma biológica. Y de todo esto, y a través de los años, se estudió y se pudo determinar que esta sustancia producía una parálisis reversible del músculo al suspender una sustancia que se llamaba acetilcolina. Vamos a ver a continuación en imágenes qué más nos presenta esto de la neurotoxina. El tratamiento del bruxismo, las hipertrofias mesenterina y temporal. Las hipertrofias quieren decir aumento del músculo, es decir, un aumento patológico de estos músculos. El massetero es el músculo masticador, y también el temporal, que está por encima de los masseteros y que muchas veces tienden a producir dolores de cabeza por su inflamación. Como les hablaba, este Clostridium botulínico es un anaerobio gram positivo, es una enfermedad conocida como de las salchichas o de los embutidos, y fue utilizada como arma bacteriológica produciendo parálisis respiratoria. Este señor Emily Pierre van Emergen, microbiólogo alemán, es el que le da una transformación y un cambio a esta sustancia, a este mecanismo de utilizar la toxina botulínica. Inicialmente, un oftalmólogo estadounidense, Alan Scott, la utiliza para el tratamiento del estrabismo en la toxina botulínica, depositando en el músculo recto del ojo. A partir del año 79, la FDA, que es la única que aprueba los fármacos en Estados Unidos y en el mundo para la distribución a nivel global, autorizó el uso para este tipo de tratamientos e incluso para el uso cosmético. ¿Sí? También los neurólogos lo utilizaban mucho en espasmos cervicales. Pues bien, llegamos a un punto en que la toxina botulínica se convierte en la madre de la medicina estética. Aquí tenemos a los esposos, a este grupo de esposos Carruthers, que en 1987 ya les aprueban junto a la FDA para su uso humano, y en 2002 aprobada para las distonías y mioartropatías, es decir, para todos estos trastornos no solo estéticos de arrugas, sino también musculares por espasmos o por diferentes patologías. ¿Sí? Esto es la primera parte, lo que respecta al uso de la neurotoxina. Vamos a ver a continuación en imágenes
También tenemos acerca de usos, complicaciones y mitos que existen acerca de esto y por qué muchas veces los profesionales de la salud, sobre todo del área odontológica, somos renuentes a usar este tipo de medicamentos, ya que siempre, solo el hecho de oír o escuchar el término toxina, como que no nos llama mucho la atención o no conocemos los mecanismos que puede dar, y vamos a ver a continuación las ventajas que nos puede dar esto. Básicamente, la fisiología de este medicamento es producir una contracción muscular, reducir el impulso nervioso y lo que les decía es esta liberación de la acetilcolina, que es la que produce el espasmo muscular. Despolarizamos de esta manera y producimos contracción. Y ese es el efecto que se produce en músculos, en arrugas, en las zonas donde aplicamos esta toxina. ¿Sí? Las indicaciones médico-estomatológicas, que es básicamente lo que se trata este programa, y queremos dar a conocer en qué nomás podemos usar hipertrofias, como les decía, aumentos musculares, massetero temporal por bruxismo. Vamos a ver cómo en la sonrisa gingival, cuando son leves o se expone mucha encía, puede ayudar la toxina botulínica a mejorar esta armonía facial, el dolor miofacial, el dolor de cabeza, las cefaleas, que son de origen muscular, el rejuvenecimiento facial, que obviamente es el más popularizado para las arrugas, las hiperhidrosis, que es el exceso de sudoración, tanto axilar, palmar y en la frente. Muchas veces también el síndrome de Frey, que es cuando pacientes que han tenido cirugías alrededor del nervio facial, cirugías de parótidas, y quedan con cierta sudoración en la zona facial, y también ayuda muchísimo el tratamiento de esta neurotoxina botulínica. Sus ventajas son muchas en la actualidad, ¿no? Seguimos viendo. Se habla de contraindicaciones en el embarazo, lactancia, miastenia gravis, que es un problema de nacimiento de origen muscular, que es poco frecuente, pero no se utiliza en este tipo de pacientes. También los pacientes que toman anticoagulantes por los problemas hemorrágicos, hipersensibilidad a la toxina, que es muy poco comprobada. La toxina que más se usa es la tipo A, y personas que han presentado una alergia utilizan la neurotoxina botulínica tipo B. ¿Sí? Esto es lo que responde a la segunda parte, que vemos los mecanismos del uso de la neurotoxina. Vimos las indicaciones en que se puede usar en un campo muy diverso. Y vamos a hablar a continuación de la principal patología que aqueja a la odontología, como es el bruxismo. El bruxismo consiste en el rechinamiento de los dientes, el apretamiento de los dientes muchas veces de causas inespecíficas o por estrés. Este puede ser diurno, nocturno, afectando trastornos del sueño, produciendo dolor miofacial. Los pacientes siempre nos comentan: tengo un dolor insoportable, me han tratado por años esto, mis restauraciones o mis piezas dentales se han destruido por este apretamiento de los dientes. Y si podemos darle con la neurotoxina botulínica un campo un poco diferente, pues damos una alternativa diferente a los pacientes, ¿no? Seguimos viendo en la imagen. Disfunción de ATM y aumento de los masseteros. Lo que explicaba en el recuadro, el número 6, lo que representa es un aumento de este músculo por la presión constante del bruxómano o de la persona que rechina los dientes. Lo que hacemos en este caso, seguimos viendo, es las inyecciones de toxina botulínica. Son tan eficaces en el tratamiento de la sintomatología primaria del bruxismo en adultos. Esto es un artículo de un journal de odontología actualizado que nos dio el estudio de que en varios países del mundo ya se realiza este tipo de inyecciones y que nosotros también ya la estamos realizando para poder alivianar este trastorno de los bruxómanos. ¿Sí? Aquí vemos un paciente que tenía trismus y acúfenos. ¿Qué es esto? Imposibilidad de abrir la boca por el exceso de bruxismo y dolor de oído. El clásico: me duele el oído, me vio el otorrino, pero no tengo nada, no tengo infección, me han mandado antibióticos. Y resulta que el problema es neuromuscular y de articulación temporomandibular. Vemos en la primera imagen, en el cuadro izquierdo, cómo el paciente tenía una apertura limitada por esta patología, y al depositar o inyectar la neurotoxina, tuvimos en un efecto de 1 a 3 meses un mucho mayor aumento, no solo disminución del volumen del músculo, sino también una mejor apertura bucal.
Sí, la terapia relajante que la utilizan muchos profesionales, incluso más los especialistas en rehabilitación oral, que lo utilizan estas plaquitas relajantes o placas duras o suaves, dependiendo del tratamiento, para alivianar estas alteraciones oclusales. Pero si a esto le agregamos neurotoxina, pues los resultados van a ser mucho mejores. Vemos el aumento de los músculos en una hipertrofia maseterina por el bruxismo, como el músculo se parecería como hinchado, o incluso muchos llegan a pensar de que no me duele la muela, pero tengo un problema, se me creció el lado de la cara o los dos. Y muchas veces tienden a confundir de que incluso puede ser una infección dental. Toman una radiografía panorámica y resulta que no hay ningún problema y que el trastorno es una hipertrofia de tipo maseterina o aumento de volumen. Aquí vemos en otro ángulo, comparando el músculo con la persona, cuál es el músculo que aumentó su volumen. ¿Sí? Entonces la aplicación de neurotoxina botulínica en los maséteros hace que haya un mejor delineamiento mandibular. Incluso está acompañada en terapéutica, no solo para alivianar el bruxismo, sino también define el rostro, junto a tratamientos como la bichectomía. Incluso el dolor miofacial se reduce inhibiendo la acetilcolina en este músculo. Todo músculo tiene esta liberación de sustancias. Si nosotros le aplacamos, hacemos esta reducción y tenemos una mejora notable en el músculo, eliminando también el trismos, que es la dificultad de apertura bucal. ¿Sí? Bien, vamos a ver también, esto básicamente es lo que hacemos o que aplicamos. Las unidades de neurotoxina, la neurotoxina botulínica se mide la dosis en unidades. Básicamente estas unidades vienen en presentaciones de 50, 100 hasta 200 unidades. Nosotros lo que hacemos es aplicar un máximo de 20 unidades en cada macétero para luego de 2 a 3 meses tener resultados óptimos en su alineamiento facial. ¿Sí? Seguimos viendo en imágenes. Aquí vemos en esta zona hipertrofiada de los macéteros. También hay aumento de volumen, pero aquí los problemas son principalmente musculares, cefaleas, dolores de cabeza excesivos y que con 20 unidades en cada lado de los temporales hemos visto excelentes resultados y los pacientes presentan un alivio notable para su bruxismo y su tensión muscular. Igual aquí en partes del cuello, ¿sí? Como el occipital, el esplenio, los trapecios, también se aplica 5 unidades en cada músculo y los resultados de mejora en el tratamiento son notables gracias a la neurotoxina botulínica. ¿Sí? Pues bien, en esta parte vimos cómo la aplicación de este medicamento puede reducir notablemente las hipertrofias de aumentos musculares. Muchos se preguntarán cuánto tiempo tendría durar esto. Se habla que la neurotoxina colocada en 1 o hasta 2 fases, hay que esperar hasta 3 meses, puede que en tratamientos de 1 año dure y alivie el dolor y la molestia y el aumento de los músculos que están hipertrofiados o hiperaumentados por una carga excesiva, como es el bruxismo o diferentes patologías de tipo de estrés, de tipo en la región cervical o muscular. Para finalizar el programa, queremos mostrarles ciertos casos combinados de lo que hemos hecho con neurotoxina botulínica a continuación. Queremos mostrarles los siguientes casos. Por favor, las imágenes para poderle ver. Aquí tenemos casos en los que, aparte de hacer un tratamiento estético, hemos hecho un tratamiento neuromuscular. La persona ha mejorado notablemente su ángulo mandibular. Incluso hay personas o pacientes que acuden por un ámbito netamente patológico y resulta que se van más que satisfechos porque su tratamiento estético también funciona. Es el reducir el ángulo de la mandíbula que se ha aumentado por este caso. Seguimos viendo el otro, igual el que mencionamos anteriormente. Colocamos 25 unidades a cada lado de toxina botulínica y la apertura bucal y los macéteros se vieron reducidos con una mejora notable y se ha hecho en cada 6 meses este tratamiento y el paciente ha mejorado muchísimo sin presentar ya trastornos de bruxismo, trastornos dolorosos neuromusculares. Vemos el siguiente caso. Igual aquí hacemos un tratamiento asociado a bichectomía y el alineamiento del perfilamiento facial lo mejoramos y su bruxismo
prácticamente ha sido controlado en terapia tanto psicológica para el estrés, ha sido controlado neuromuscularmente, ha sido controlado su oclusión por parte de rehabilitación neural y ha dado excelentes resultados. Vamos viendo el caso, igual aquí, aumentos de volumen, mejoramos la autoestima del paciente y mejoramos su trastorno patológico neuromuscular, que muchas personas viven con este problema y que muchas veces no saben a quién recurrir, visitan una cantidad de medios, una cantidad de médicos. Este tipo de problemas, y es lo que llamo el viacrucis del bruxómano, que tiene que recorrer varios lugares, desde un neurólogo para que le valoren tomografías, desde muchos especialistas odontólogos que no llegan a un tratamiento adecuado, que le hacen férulas duras, que le hacen férulas suaves, que existe el dolor de cabeza es insoportable, la articulación, visitan otorrino porque piensan que tienen problemas auditivos. Se vuelve un camino tortuoso el que tiene que vivir el paciente bruxómano ya de muchos años. Y qué mejor si le podemos dar una alternativa. Yo no creo que sea esto la panacea, simplemente es una terapia coadyuvante que mejora notablemente la calidad de vida de la persona que está atravesando esta situación, que junto a varias especialidades, corrigiendo su mordida, si necesita ortodoncia, si necesita rehabilitación, junto a esta terapia de neurotoxina botulínica, pues hemos visto ya a través de estos 2 años que llevamos haciendo este tipo de tratamientos que las mejoras son notables. Pues bien, una vez más agradecerles por la atención a este programa. Van a aparecer en pantalla los números de la clínica para que nos llamen, nos visiten, nos consulten a través de redes sociales para poder atender gustosos sus demandas y sus consultas. Un abrazo, cuidémonos mucho y nos veremos en una próxima oportunidad. Gracias. Las opiniones vertidas en este espacio por la producción y dirección del programa son de exclusiva responsabilidad de sus autores y de quienes intervienen en ellos. Telesucesos Canal 29 presentó Salud Dental. Hasta la próxima.